Chandara Seria. Alléluia. Merci Seigneur. Normalement, c'est bon. Amen. Alléluia. Amen. Commencez la prière, hein. Amen. Alléluia. Merci Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. Ad yettubarek yisem-ik, ad tettubarek lɛaḍima-k, a Baba Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, ad k-nerr taswiɛt-agi deg ifassen-ik, ad k-nerr yal gma, yal weltma deg ifassen-ik, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k, Yasuɛ Lmasiḥ, ad k-neḍleb Ṛṛuḥ-ik iqedsen s tuget ass-agi, i wakken ad ɣ-yesɣer awal-ik, a Baba Ṛebbi, i wakken ad nseddu lecɣal ɛla ḥsab lebɣi-k, a Baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi, ad k-nerr yal taḥaǧa, kra d-yeḍrun akk tameddit-agi gar-aneɣ, d akken ad tili ad d-yekk sɣur-k, mačči sɣur-neɣ. Baba Ṛebbi, ad naẓ ɣur-k s wannuz, i wakken ad neṭṭef deg wawal-ik, akken nesbucceɛ keččini, nessali isem-ik keččini amqeddes, mačči d nekkni. Nekkni d ulac, a Baba Ṛebbi, zdat-k. Alléluia. Uya satara bashatara. Alléluia. Aya sakarabakaya. Alléluia, Seigneur. Alléluia. Alléluia. Kurabara. Tidet, a Baba Ṛebbi ɛzizen, aql-aɣ di ttiɛad, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ar timlilit n watmaten, i wakken, a Sidi Ṛebbi, ad nɣer awal-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen, awal-ik yellan d tafat, awal-ik yellan d aɣrum n tudert. Sidi Ṛebbi, neɛreḍ-ik-id s Ṛṛuḥ-ik, Ṛṛuḥ-ik Lqudus, a Baba Ṛebbi ɛzizen, wakken netta a ɣ-iddirijin, netta a ɣ-iwellhen, netta a ɣ-d-isseɣren, a Sidi Ṛebbi, netta a ɣ-d-ifken lbaḍnat yeffren deg wawal-ik, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad tt-nefhem, i wakken ad nerni di teflest-nneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i wakken dima ɣallen-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ad tt-nsers ar ɣur-k, a Baba Ṛebbi ɛzizen, asirem-nneɣ dima ar ɣur-k, a Baba Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ɣef tiktiwin-ik merra i ɣ-tettmudduḍ, ɣef wayen akk i ɣ-tettmudduḍ yal ass n tudert-nneɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ɣef lmakla i ɣ-tettmudduḍ, a Sidi Ṛebbi, ɣef iceṭṭiḍen i ɣ-tettmudduḍ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ɣef uḥareb i ɣ-tettmudduḍ, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad nḥemd-ik, ad ncekker-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen, yal ass di tudert-nneɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen. I keččini tazmert, i kečč lɛaḍima, si lǧil ɣer lǧil. Amin. Amin, amin. Amin, a Baba Ṛebbi. Seigneur Jésus, nxemmem akken ncekker Baba Ṛebbi ɛzizen, akken tanemmirt, a Baba Ṛebbi, ɣef teswiɛt-agi, Baba Ṛebbi, deg i tesdukleḍ ulawen-nneɣ, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ṣaḥḥit ɣef la présence-inek, a Baba Ṛebbi, di tlemmast-nneɣ, a Baba Ṛebbi. D awal-ik i k-id-yennan, a Baba Ṛebbi, yerna yennekmal, a Baba Ṛebbi. Tenniḍ anga ddan sin neɣ tlata ɣef ddemma n yisem-inu, ad iliɣ deg gar-asen, a Baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi, d keččini ad d-yersen tura s tezmert n Ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi ɛziz. Alléluia. Yal yiwen deg-neɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz. Yal yiwen deg-neɣ, a Baba Ṛebbi, ayen akk ara nɣer deg la parole-inek, d netta ara t-ixedmen, d netta ara t-iẓẓun daxel n telqayt n wulawen-nneɣ. Ad yili en pratique deg-neɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz. S tezmert n Ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi, mačči d tazmert-nneɣ, a Yasuɛ Lmasiḥ. D kečč ara ɣ-isseknen, a Baba Ṛebbi ɛziz, deg wayen, a Baba Ṛebbi, ad nɣer tameddit-agi, a Baba Ṛebbi. Ad ɣ-tessekneḍ lecɣal, a Baba Ṛebbi, ahat ur ten-neɛqil ara ɣef tazwara, a Baba Ṛebbi ɛziz. Akken i tenniḍ, a Yasuɛ Lmasiḥ, même di tẓallit-ik i ubabat, tenniḍ-as ṣaḥḥit a Baba, keččini, ayen akken i teffreḍ ɣef imeqqranen, tessekneḍ-asen-ten-id i imecṭaḥ-agi, a Baba Ṛebbi ɛziz. Akken ula nekkni, a Baba Ṛebbi, tameddit-agi i yellan d imecṭaḥ ula nekkni, ad ɣ-d-tessekneḍ, a Baba Ṛebbi, deg wawal-ik, tabaḍnit, a Baba Ṛebbi ɛziz, tebɣiḍ ad ɣ-tesnerniḍ s yis ayen akken tebɣiḍ, a Baba Ṛebbi, ad tegmuḍ daxel-nneɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz, ad yimɣur u ad yefk lfakya, a Baba Ṛebbi, di tudert-nneɣ. Dans le nom du Seigneur Jésus, a Baba Ṛebbi ɛziz, kečč ay ibarken yal yiwen deg-neɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz, tameddit-agi. Alléluia. Keččini ad d-irnun, a Baba Ṛebbi, wid ahat, a Baba Ṛebbi, ad ttqelliben amek ad kecmen, a Baba Ṛebbi, ur d-ufin ara. Meɛna, a Baba Ṛebbi, ttawil-agi d kečč, s tezmert n Ṛṛuḥ-ik tura, ad sen-yishil akk merra, a Baba Ṛebbi ɛziz, ad kecmen. Amen. Ayen i sen-illan, a Baba Ṛebbi, ahat d taɛkumt, neɣ d ccɣel, neɣ d leɛtab, a Baba Ṛebbi ɛziz, neɣ d aruṭar, a Baba Ṛebbi, d keččini ad ten-iɛawnen, akken ad nnejmaɛen, akken ad awḍen, akken ad kecmen. Wa tili, a Baba Ṛebbi, la participation, a Baba Ṛebbi, entre nous, a Baba Ṛebbi ɛziz, s waṭas, a Baba Ṛebbi, n tezmert n Ṛṛuḥ-ik, ay agellid aḥnin. Ad k-nini akk, a Baba Ṛebbi ɛziz, tanemmirt-ik, a Yasuɛ, tanemmirt-ik, ay imqeddes, ay agellid ameqqran, di teswiɛt-agi. Amin. Amen. Merci Seigneur. Amen. La bénédiction. Amen. I kečč ul-iw tudert-iw, Yasuɛ Malik-iw, Yasuɛ Ageldi. I kečč ul-iw tudert-iw, Yasuɛ Agellid-iw. Yasuɛ Agellid-iw, aql-iyi ttedduɣ deffir-k, ttedduɣ deffir-k, aql-iyi ttedduɣ deffir-k, Yasuɛ Agellid-iw, Yasuɛ Agellid-iw. Alléluia. Amen. إنني أمشي وراك، أمشي وراك، إنني أمشي وراك، يسوع ملكي، يسوع ملكي. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. ufus-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s-aɣ yeddem d asawen, aɣ-isɣem ɣef yeffus-is. Aɣ-isfeḍ imeṭṭawen, yid-s-aɣ yeddem d asawen, aɣ-isɣem ɣef yeffus-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s-aɣ yeddem d asawen, aɣ-isɣem ɣef yeffus-is. Aɣ-isfeḍ imeṭṭawen, yid-s-aɣ yeddem d asawen, aɣ-isɣem ɣef yeffus-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s-aɣ yeddem d asawen, aɣ-isɣem ɣef yeffus-is. Aɣ-isfeḍ imeṭṭawen, yid-s-aɣ yeddem d asawen, aɣ-isɣem ɣef Ass-agi-ni d ass-inu akken ad yi-d-tzureḍ. Iyya-d ɣur-i ay Illu akken ad yi-tennaleḍ. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. S teflest i d-usiɣ ɣur-k, s ṛṛuḥ-ik dehni. Ixef-iw yuḥwaǧ ṛṛeḥma-k, iyya-d tura ar ɣur-i. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. Ma rrezg-iw nekk i k-yessnen, deg ujerb ur ɣelliɣ ara. Ma rrezg-iw nekk i k-iḍefren, abrid ur t-zeggleɣ ara. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yimcumen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yimcumen. Txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yimcumen. Tekkseḍ-iyi ddnub i yurzen. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Tekkseḍ-iyi ddnub i yurzen. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur yi-tettuḍ. Amen. Amen. Merci Seigneur. Merci pour ce moment de louange. Alléluia. Seigneur, nous te glorifions, nous te bénissons. Oui, Seigneur, tu es digne de louange, tu es digne d'adoration, Seigneur. Alléluia. Asmi ḥeṣleɣ ur yi-tettuḍ. Amen. Amen. Justement, alors, abrid iɛeddan nekk Jeǧǧiga neɣra-d ciṭuḥ ayen tagi nessefhem-d akken nuɛa. Meɛna ass-agi ad as-d-ɛiwdeɣ leqraya nekkini. Amen. Kul wi s-qqaren sut, nekk Jeǧǧiga dayen, berka-yaɣ. Ok, ok. Ata wi d-ikecmen nniḍen? Ulac ayen, ok. Ṭaher ur d-ikcim ara. Ulac yiwen, moins que ur ɛyin ara neɣ ur ẓriɣ ara, balak ahat yugi ad d-ikcem diɣen am wakken. Puisque s ddreɛ akk i nekcem. Ah, y a personne. Le lien tceggɛeḍ-asen-t? Ah, le lien, am wakken teṭṭfeḍ i teṭṭfeḍ. Très bien. Voilà. Ok, donc ad nɣer awal n Yillu. Aql-aɣ toujours di tebrat-nni, mačči tabrat, Inǧil n Yuḥenna. Aql-aɣ newweḍ-d ar uḥric wis 6, ass-agi ad nɣer di tseddart tamezwarut arma d 15. Ayen yeɛnan asefti n iɣerman. Ok? Amin. Amin. Voilà, yenna-yak mbeɛd ayagi, mbeɛd ayen akken i yexdem akk ubrid iɛeddan, lberhanat, mbeɛd mi ten-yennuɣ amek akka ur tuminem ara s lecɣal-inu, ainsi de suite, ayen akken i iɛeddan akkenni. Donc, tura yewweḍ-d lweqt ad yexdem diɣ lberhan nniḍen. Akka, yenna-yak mbeɛd ayagi, Yasuɛ yezger s agemmaḍ n lebḥer n Jlili, i yettusemman Tiberyas. Aṭas n lɣaci i t-itebɛen axaṭer walan limarat-nni i yexdem deg imuḍan. Ok? Walan lberhanat-nni yakk. Yasuɛ yuli s adrar, dɣa yeqqim dinna, netta d inelmaden-is. Yuɣ lḥal, lɛid n Usuref, lɛid n Iyahudiyen, tqerreb-d. Yasuɛ yerfed allen-is, iwala aṭas n lɣaci i d-iruḥen ɣur-s. Dɣa yenna i Filibus: "Ansi ara d-naɣ aɣrum ara ččen?" Yenna-d akka iwakken ad t-ijerreb, axaṭer yeẓra d acu ara yexdem. Filibus yerra-yas: "200 les deniers", bon, dagi ketben-t idinaren, mais bon, deniers normalement, ur d-ttqiddin ara i wakken mkul yiwen ad t-id-iṣaḥ tleqqimt n weɣrum. Yiwen seg inelmaden, Andryus, gma-s n Semɛun Buṭrus, yenna-yas: "Atan dagi yiwen uqcic yesɛa xemsa n iɣerman n temẓin akked sin iḥutiwen. Lameɛna d acu ara d-xedmen i wannect-agi n lɣaci?" Yasuɛ yenna: "Sɣimet lɣaci." Aṭas n leḥcic i yellan deg umkan-nni. Qqimen ihi, ad ilin azal n 5000 n yergazen. Donc, dagi ur d-yerri ara tilawin akked llufanat, ok? Yenna-yak azal n 5000 n yergazen. Yasuɛ yeddem-d iɣerman-nni, yeḥmed, dɣa iferq-iten i lɣaci yeqqimen. Yerna-yasen ula d iḥutiwen mebla cceḥḥa. Mi ṛwan, inna i yinelmaden-is: "Jemɛet-d i d-iqqimen, acemma ur yettruḥu." Jemɛen-d kullec, dɣa ččuren-d 12 iḍellaɛen s wayen i d-iqqimen si xemsa-nni n iɣerman n temẓin, mbeɛd mi ččan merra. Lɣaci-nni mi walan limara i yexdem Yasuɛ, qqaren: "D ṣṣeḥ, d wagi i d nnbi ara d-yasen ɣer ddunit." Yasuɛ yeẓra belli ad d-ruḥen ad t-awin i wakken ad t-rren d agellid, iḍerref iman-is weḥd-s daɣen s adrar. Donc, yerwel-asen diɣ s adrar. Amin. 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 Attan ɣer-wen. Amin. Toujours agdud-is ad d-iruḥ ɣer-sen. Vraiment, ad twehmeḍ deg-sen. Ugin akk wallen-nsen ad d-ldint, ad iḍwer, ad iḍwer, umbeɛd ad sen-iskivi, d askivi sen-id-skivi. Ireggel-asen, parce que axaṭer-in, twalaḍ déjà la, plusieurs fois-agi i d-neɣra ɣef wayen i yexdem à les Juifs, à la fin, irewwel, d arewwel, irewwel, irewwel. Mais à les Samaritains, yeqqim dinna, yerna kra n wussan dinna ɣer-s. Awa, keččini cukkeɣ d asamaritan. Ad neqqar, parce que xaṭer d wigad-nni, am akken ad d-nini ffɣen, tellement ffɣen, ccɣel akked les juifs ur ɛdilen ara, am akken uɣalen c'est des païens, ur ẓriɣ ara amek. Mais wigad-nni ɛeqlen-d, am akken ad d-nini d iberraniyen. Netta fell-asen, mi keččini tettuɣaleḍ toujours à les Samaritains. Eh, c'est le bon samaritain. C'est vrai, c'est le bon. Bon samaritain, oui. Parce que d ibaḥanen, nekk d asamaritani, ɛeqleɣ-t. Amin. Ata, déjà, même, ata, déjà, le début-agi, daɣen, twalaḍ déjà, acḥal d abrid-agi, à chaque fois, toujours, di tmeɣra kan i yettruḥ ɣer-sen. D tameɣra la isem-is, d tameɣra usuref. Ha-t-aya, iruḥ ɣer-sen. Nitni daɣen, tellement wayan-t-id, ẓran aṭas les miracles i yexdem deg imuḍinen, daɣen uzyen-d akk ar ɣer-s, ruḥen-d ar ɣer-s. Amin, amin. Ouais, ok. Ruḥen-d parce que ɣef ddra les miracles-nni kan i ixeddem, i d-ruḥen. Rien n'empêche toujours, ur twayan ara d acu yeswa, d acu yella. Belli d Ṛebbi i d-yusan di lǧetta, neɣ d ṣṣifa, d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Ttwalin-t kan ixeddem les miracles, ṭṭafaren-t, sɛan, déjà, atan même daɣen d iqeddacen-is, mi akken i yewweḍ, isem-is, s adrar, yeqqim dinna, ḍfar wigad akk i t-iḍefren, aṭas n lɣaci, ḍefren-t ɛla ḥsab lberhanat i ixeddem. Isem-is, tellement, bon, iwala d lweqt deg wag, asma ad feṭren, neɣ ad ččen lqewt. Inna-yasen, même inelmaden-is tteddun yid-s, lil wenhar akked-s, ibɣa ad ten-ijerreb, akken i daɣen ad ten-iwali amek, acu ttxemmimen. Inna-yas, muqet, awit-asen-d lqewt ad ččen, awit-asen-d i wannect-agi lɛibad, awit-asen-d ad ččen. Mais rien n'empêche, ad s-iqqar, 200, ccɣel ma d-tiniḍ, 200 000 neɣ nekkni, ma acu akka tečč akka, Arǧu, ad akka k-id-ḥebseɣ. Anɛam. Ad k-id-ḥebseɣ. Ma tecfiḍ lweqt-nni, ma teɣreḍ Linǧil, ad tafeḍ yiwen udunyi d ajurni uxeddam. Ṣafi, ma neddem tura ajurni uxeddam d 200 000, ṣafi 200 000 fi 200 n udunyi-nni, ṣafi ad k-d-isqam tilitwin n 40 melyun n weɣrum neɣ kter. Waḥed 8 wagguren, les salaires, 8 wagguren. Voilà, 8 wagguren uxeddam. Uxeddam. Yenna-yak akkagi, ad t-id-naɣ akk d aɣrum, wissen ma ten-id-iṣaḥ telqim telqim. Wissen ma ten-id-iṣaḥ amerṣun kayka amecṭuḥ. Voilà. Inṭeq-d, isem-is, le deuxième-nni, isem-is, Filipus, inṭeq-d, yenna-yas, irépondit. Yenna-yas yella, d netta i d-yennan, Filipus. Philippe. La, mačči Philippe. Andrius. Andrius, voilà, Andrius, Andrius, yenna-yas, ccɣel ma akken-nni, ma tɣaḍ ɣer lwel, ad s-tiniḍ wagi d iḥrec, atan yeẓra d acu. Yenna-yas, atan yiwen n llufan dagi, uqrur dagi, yesɛa xemsa iḥewtiwen akked, acḥal Sin iḥewtiwen, sin iḥewtiwen akked sin iḥewtiwen akked xemsa tinatin n weɣrum, temẓin. Mais rien n'empêche toujours ikemmel-as-d. I meɛna acu ara yeqqam wannect-agi, i wannect-agi akk lɣaci? Iwaya-ten toujours, akken i sen-neqqar nekkni, anda qqnen ibran. Yenna-yasen, sɣimet-ten. Sɣimet-ten, tawim-iyi-d aɣrum-agi yellan akked iḥewtiwen-agi. Yeḥmed Sidi Ṛebbi. Amek a Karim? Muqel kan, nekkni, zdat ddunit akkagi, par exemple, ad truḥeḍ ɣer tmeɣra, twalaḍ ur d-xdimen ara aṭas ara yekfun, balak ad ixaṣ cwiṭ. Twalaḍ belli cwiṭ i ssewwen, d ay yezmer bab-is, ad k-yini ɛeddi ferq-it, ma ferq-it kan i yiman-ik, xaṭer tagad ad k-ixaṣ. Yenna-yas, awi-d ar dagi tiḥbulin-agi. Awi-d ar dagi, d nekk ay iferqen. 5000 n yergazen, ad sen-ferqeɣ xemsa teḥbulin. 5000-agi, bon, yehder akka i d-nniḍ ɣer lewwel, 5000 n yergazen kan, ur d-yehdir ara ɣef tilawin. Xaṭer tura ma tmuqleḍ, kul argaz yesɛa tameṭṭut, ṣafi hnan déjà di 10000, di lweqt-nni ttarwen aṭas, donc aneggaru i yesɛan tlata neɣ rebɛa, hnan di 30000 lɣaci. 30000 yerna rǧu, yerna wigi 5000 n yergazen. La plupart urkelli, la curiosité d tilawin i yesɛan aṭas la curiosité d tilawin, ay neswa aṭas akter n yergazen. Balak ad ilint akter. Akter. Bon, yesɣam-i Sidi Ḥmed, Sidi Ṛebbi, atan tettwaliḍ. Ma tettwaliḍ akkagi, ala tagi, ma tettafeḍ ad tiliḍ dinna, twaliḍ amek i teḍra yakk. Amin. Beɛd, des fois, qqareɣ-as, a wi yuɣalen ar lṭun-nni, ad iwali, xerṣum akkagi. Wit ad d-nessufeɣ tayna tismi sebɛa tmacinin yettvoyagin dans le temps, ad nettruḥ ad nẓer, ad nettuɣal. Llant déjà xedment acḥal-agi fell-asent. La science-fiction, hein. Di la science. Quand même, yessaweḍ, yexdem un autre miracle zdat-nsen, icfi-ten, icfi-ten tikkelt-agi, mačči kan non seulement d amuḍin, yesseḥla-ten, tikkelt-agi, walan belli acḥal, snat tmerṣunin n weɣrum, icečč-iten, yerna ččan armi ṛwan, armi ssagren. Ssagren, acu d-ssagren? Ssagren-d 12 iḍellaɛen n weɣrum i d-ssagren si xemsa-nni teḥburin, uɣalent d 12 iḍellaɛen. Yerna ččan armi ṛwan. Walan annect-agi, mais bac akken ad t-ɛeqlen d anwa-t, aya, ccɣel i tellement yettɛatan yenna-d dagi, yeẓra la pensée-nsen, belli ata, ccɣel am akken takerḍa takren, ata win akken ad t-ssersen ɣef ukersi, ad iqqim d agellid. Et parce que yal yiwen, aql-aɣ dagi di Lezzayer, tura aql-aɣ labas ɛlina et tout, neɣ di Fransa, neɣ anda tebɣuḍ tiliḍ, yiwen wergaz am wagi, lukan ad t-naf, ad t-nerr d agellid, ur nettxaṣṣar ara yakk, dayen. Ah, netta kan, ad iqqim d agellid, ad ɣ-d-ittseḥḥir aɣrum. Mais Amin, wagi, c'est une bénédiction, d aṭuqqet i yeṭṭuqqet lxir gar ifassen-is. Amin, amin. Amin. Dɣa, toujours est-il, ixdem-asen-d miracle-agi, iwala ixemmimen-agi, yuɣal daɣen iskivi comme d'habitude, iskivi-yasen bac ad iruḥ ar wedrar anida toujours yettɣimi di lmeḥḍar n baba-s, ad iqqim d taẓallit, évidemment, faga yeẓẓal, ad yeẓẓal ɣef lqum am igad-agi, ahna, ɣef igad-agi toujours, ad ldint wallen-nsen, ur t-ɛqilen ara. Ar watmaten-is. Wagi nezmer ad t-nernu ar winna n leɛca, ameẓyan. Oui. Taẓallit pour le futur. En fait, Lmasiḥ yettẓalla à l'avance. Donc, mi ara d-iṣubb, ixeddem le miracle, winna, tesɛa lḥal, il les a acquis di tẓallit. Oui, oui, oui. Akka, voilà. Oui. Il a prévu ça, il a prévu. Il a déjà prévu ça, voilà. Oui. N kullec yettḥaz-it-id qbel di tẓallit. Kemmel a Malek, kemmel. Amin, a Dda Meẓyan, tura, ad d-ternuḍ ciṭṭaḥ, ad nesqerdec s teḍsa tikkelt-a. Amen, alléluia. Et donc, akka, ad d-nekkini, ad d-nernuɣ acu d-hegga. Donc, après la soif, nwala, toujours, Majid yettuɣal la Samaritaine. Donc, dami tmektay-d annect-nni, donc, dinna, ihedder-aɣ-d aṭas ɣef fad, la soif. Tura dagi daɣen, c'est un autre contexte, ɣef laẓ, la faim. Amen. En plus, dagi tura, daɣen akka i d-temmekta Majid, ini-k, d lɛid n Tfaska. Ad teddu lɛid, lɛid-nni gar les Juifs, tesɛa l'importance. Tesɛa azal, oui. Tejmeɛ-d aṭas n lɣaci. Ini d-ittawin akk aṭas n lɣaci. Lɛid n Tfaska, ɣur-sen. Donc, dagi daɣen-nni, truḥ un peu la vision, lwelha, lɛid n Tfaska tuɣal d tafaska n ṣṣeḥ, lɛid n Tfaska n ṣṣeḥ n Lmasiḥ. Ata, yeɛni ayen yeɛnan aɣrum i yuɣalen d lǧessa, tafaska n Lmasiḥ, lǧessa n Lmasiḥ. Amen. Donc, dagi, akka d-yeɣra Karim Ikuli, les versets, axaṭer Lmasiḥ yettceggiɛ iqeddacen-nni déjà i yellan ɣur-s, i d-ijemɛen, les disciples-nni, déjà, yettmuddu-yasen les missions, ttruḥun. ttruḥun, xeddmen lmuɛǧizat, ttbecciren lexbar n lxir n Linǧil, sseḥlayen imuḍan, ssufuɣen yir lerwaḥ. Et donc, uɣalen mi d-tuɣalen akken, ufan-d Lmasiḥ, yufa-ten ɛyan, ɛyan irkelli. Dɣa acu sen-yenna? Yenna-yas: "Venez." Yenna-yas: "Arwaḥut, nruḥ ad nesteɛfu." C'est-à-dire, même pas nihna ad ččen. Déjà dinna, lbir-nni n Yeɛqub, Lmasiḥ iceggeɛ inelmaden-nni bac ad d-awin lmakla ad ččen. Akka. Safi, toujours, yettaf-iten lḥal, yettaf-iten-id tettun lmakla si leqdic. Si leqdic i xeddmen i Sidi Ṛebbi. Tettun nneɛma-nni akkenni, la nourriture-nni physique, xedmen leqdic, ttbecciren, armi ufan-d iman-nsen lluẓen. Anga Lmasiḥ, d tisnin dinna. La Samaritaine, ruḥet tura ad d-awim acu ad nečč. Ruḥen ar temdint. Dagi daɣen kif kif, inna-as: "Lḥaw ad nesteɛfut." Iwala-ten ɛyan, inna-as: "On va se retirer, ad nruḥ ad nesteɛfu." Donc, inna-k dagi, iruḥ-d, dagi, s trumit, inna-k dans un lieu désert. Naka. Se retirer dans un lieu désert et nous reposer un peu. Nesteɛfu ciṭṭaḥ. Mais dagi, le désert mačči d anezruf. D anezruf, c'est-à-dire, c'est pas le Sahara, c'est-à-dire le désert, acu i yebɣa ad d-yini dagi? Yexla. Ulac ixxamen, ulac, kan akkagi kan, ulac tiḥuna. C'est un lieu d lexla. Il est retiré de si tuddar, si la ville. Et akka, voilà. C'est-à-dire, c'est précis. D amkan yexlan, ulac dinna. Inna-k ṭṭfen taflukt, ruḥen di teflukt, meɛna mi ṭṭfen taflukt, traversen akkin dagi la rive du lac de Galilée, xaṭer dagi, c'est un lac. Mačči d lebḥer, xaṭer semman-as lebḥer n Galilée, mais c'est un lac. Lac-nni meqqer, donc lɣaci zemren ad d-ruḥen ṭṭerf ṭṭerf. Donc, mi ten-id-walan kecmen-d nihni di teflukt, bac ad traversin lebḥer-nni, Lmasiḥ akked inelmaden-nni, nihni walan-ten-id, ɣeflen-d, ruḥen-d, ad ṭṭfen-d la rive-nni, ad d-lḥun, ad d-jemɛen lɣaci, ad ssufɣen lexbar, atan Lmasiḥ iɛedda ar lǧiha-nni akkin, armi yewweḍ ar dinna, yufa zwaren-t, aṭas i t-yezwaren. Acu dinna, zwaren-t lɣaci-nni. Donc, inna-k mi d-yers dinna, à le rivage-nni, inna-k Lmasiḥ iwala vit cette foule, iwala la foule-nni, taɛǧeb i t-id-iḍefren. Axaṭer hani ɛeqlen-t Lmasiḥ atan iɛedda akkin, netta mi yewweḍ ar dinna, yufa, inna-k, uɣalen, allen-is, Lmasiḥ, il était ému de compassion. Yeččur d lemɣiḍa. Neɣ akka, Karim? Akka, ih. Lmasiḥ yesɛa la compassion, yesɛa lemɣiḍa. Iwala-ten, c'est la compassion. C'est-à-dire, iwala-ten am akkenni, d ayen isem-is tura. Taqḍiɛt, taqḍiɛt, bulli ur nesɛi ara ameksa. Donc, netta d ameksa, yusa-d d ameksa, netta, justement. Iwala-ten d taqḍiɛt mebla ameksa, amek akka i t-ṭṭafaren, usan ḥedd, usan wahni, usan akken akked twaculin-nsen, ruḥen-d axaṭer ẓran ixeddem lmuɛǧizat, yesseḥlay imuḍan, donc, ḍefren-t-id. Mais dagi tura, yebɣa daɣen ad d-yefk, yeɛni, Sidi Ṛebbi, le bon berger, d Lmasiḥ. Ur ten-iḍriq ara. Lemɣiḍa-nni, yeɛni, iɣaḍ-iten aṭas, tarbaɛt-nni. Ahat dinna tura, mbeɛd, mi yulin deg umkan-nni, ahat ixeṭṭeb-asen, imeslay-asen, il les a pas renvoyés imir-nni. Afac asen-d-ihedder, afac asen-d-ihedder Lmasiḥ. Asen-d-ihedder ɣef leḥmala n Sidi Ṛebbi. Il prêchait l'amour de Dieu. Akken d-yenna Majid, bac akken ad amnen, ad tekcem teflest, wakken ad t-ɛeqlen d acu netta. Donc, ad sen-ihedder ɣef Baba Ṛebbi ɛzizen, ɣef leḥmala n Baba Ṛebbi ɛzizen. Amen. Donc, dinna daɣenni, uɣalen heddren, nnan-as smeḥsisen. Akka d-tennam akka, awfan wi yellan di lweqt-nni. Ad teqqimeḍ, Ad tettferriǧeḍ, ad tesmeḥsiseḍ. Akka. Ad tettferriǧeḍ. Donc, ad smeḥsisen ḥami d-ufan iman-nsen d tameddit. Ad d-yeɣli ṭṭlam. Inelmaden-nni, iɛedda lweqt, tameddit ad d-leḥḥu. Dɣa, les disciples-nni ruḥen. Lmasiḥ, ruḥen Yasuɛ, nnan-as, amkan-agi d lxali, atan yeɣli ṭṭlam, il est tard. Ilaq ad kecmen s ixxamen-nsen, acu ssnen, ils seront volés afin qu'ils aillent dans la campagne et dans les villages voisins. Ilaq ad ruḥen s ixxamen-nsen, ad ruḥen à les villages. Ad kecmen à les villages pour s'acheter à manger. Bac akken ad d-aɣen acu ad ččen. Tameddit ilaq ad ččen toute la journée dinna. Mais ulac acu ad ččen. Xas akken dinna, yeqqar la foule meqqret, akka d-tennam akka, tɛedda i 5000. 5000 d irgazen kan. Bla tilawin, bla. Donc, ilaq ad ččen, ilaq inelmaden-nsen, ilaq ad ruḥen. Ṛṛay-nsen, ilaq ad uɣalen s ixxamen-nsen. Mi akka d-tennam akka tura, xas ukan ad uɣalen s ixxamen-nsen, neɣ ad awḍen ar Saynat, yeɣli-d ṭṭlam. Ad awḍen ar temdint i d-iqerben di Ǧlili, la Galilée. Acu ad ččen? Ulac restaurant. Ad ruḥen s aboulangerie. Ulac. Imagine tura, dagi kan ɣur-neɣ, tura ma texdem yiwen tameɣra di la salle, acḥal tettawi la salle? 500, neɣ acḥal? Ad yexdem deux fois, deux fois, deux services. Ulac akk ara sabusan, ulac tameɣra yesɛan 5000 par, ma d lerwa. Ih, mačči d kra. Ad truḥeḍ un petit stade, un petit stade akka d'une commune à Téhéran, acḥal yettawi? Donc, xas ad ruḥen akka i qqareɣ i lweqt-nni ar temdint iqerben, ur ssawḍen ara ad ččen, irkelli ad d-aɣen akk aɣrum. Ata tura nekkni dagi tura ɣef tmeddit, ad d-tafeḍ tikwal yekfa uɣrum, keččini madame, ruḥ awi-aneɣ-d tabagiṭ neɣ acu, ad teffɣeḍ ɣer la supérette di temdint, keččini yekfa uɣrum. Ad truḥeḍ ɣer l'épicerie-nni n taddart, keččini tameddit kan tdemandeḍ taḥbult n uɣrum neɣ aqwis, tabagiṭ. Yekfa seg lina. Taherda di lweqt-nni. En retard i d-tusiḍ. En retard i d-tusiḍ. Voilà. Donc, mais dagi Sidna Lmasiḥ, acu sen-yenna i inelmaden? Yerra-yasen lǧawab. Yenna-yasen, kenwi fket-asen ad ččen. Dagi yebɣa ad ten-id-yerr. Dagi daɣen, akken i d-nenna, akken l'étude-nni d-iḍelli d-tefkiḍ a Karim. Ula d ruḥen ar Lmasiḥ, déjà ddan akked-s, walan lmuɛǧizat. A s-inin, a Sidi, yya-d ad nẓall. Neɣ ẓẓall-aneɣ-d a Sidi. D inelmaden-is ttun ayen akken i ixeddem akka. Ur as-inin a Sidi, yya-d ad nẓall, neɣ ẓẓall-aneɣ-d a Sidi. Sefsi-aneɣ-d, ansa ad d-tjebdeḍ ad ččen. Mais nihni xedmen-tt akken kan mondain, nnan-as, il faut les renvoyer. Voilà, rret-ten s ixxamen-nsen. Bernu qrib. Ttemsmuqalen wagar-asen, yeɛni tɛeǧben. Amek ara ččen ccɛeb am winna? Mais yeqqar acḥal yergazen yewwi, mbeɛd Filip yerra-yas Lmasiḥ. Yerra-yas leḥsab, kan. Yexdem les calculs. Comme akken i d-nebda calculatrice, la calculatrice deg uqerruy-is, acḥal? Acḥal i ddunit, pour Anas, toujours yettxemmim physique. Ini-k ihi, di la foule-nni, yella yiwen uqrur, walan yiwen uqrur, rran-as tamawt. Aqrur-agi yečča ayen akken d-yewwi akid. Ini-k il avait cinq miches. La miche, mačči d tabagiṭ, anect-a kan i taḥbult, taṣebḥt. Neɣ akka kan, une miche de pain. Mačči d tibagiṭ i ixeddem akka tura. Mačči d tibagiṭ akka. Akka kan, akka kan lbulya. Anect-a zeɛma d anect n lbulya. D hamburger. Akken, ccɣel hamburger, c'est une miche de pain. akked sin iɛawsiwen, ṣafi, rran tamawt belli aqerru-agi yesɛa-ten ur t-yečči ara. Dɣa ahat ttruḥen ar ɣur-s, neɣ d aqerru-nni i d-ikkren, mi yesla akkenni, donc, sans hésiter, bla ma ikukra, bla ma aqerru. As-tiniḍ awi-d ar dagi, kina wa, ma yinu. Neɣ akka? Ah, bien sûr. Kini, tzemreḍ aqerru tekkseḍ lḥaǧa. Kini inu, inu, ttmuddeɣ ara. Mi netta, imudd-it. Imi wala ula d netta, ata yesmeḥsis, irkelli, Lmasiḥ yeɛjeb-as lḥal. Dɣa, il n'a pas fait, yeɛni, l'obstacle, yugi ara. Yugi ara. Alors, akka, sans hésiter, ikker, yewwi-as, yefka-ten i inelmaden-nni, xaṭer akkenni, akka, il était peu gêné, sini tura ččačča, neɣ aqerru ad ixdem kan, sini ččačča tura, puisque aql-i sɛiɣ, han déjà buni. André, nekk yeqqar dɣa Lmasiḥ, yenna-as ata uqrur dagi, yesɛa xemsa teɛbulin temẓin, sin iɛawsiwen. Acu aɣ-d-awint, acu aɣ-d-xedment i terbaɛt n cettak, i lǧens am akki, acu aɣ-d-xedment? Eh oui. Meɛna, akka d-yenna Karim, Lmasiḥ yesɛa l'idée-ines. Il a prévu ça. Ihegga annect-nni. Ur s-nnin ara, ur sen-yuɣ ara awal, s-nnin, ruḥet. Ali, ḍeggret-ten akken ad uɣalen s ixxamen-nsen. Acu s-nnin? Ini-asen, sɣimet-ten. Ini-asen, sɣimet-ten. Kiqqar dagi la parole, iqwa leḥcic dinna. Ma d tafsut. Akka am lawan-agi. Kra akka, xṭa, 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 di la Pâque. Lawan-agi presque la Pâque. Ouais, ouais. La Pâque, qrib, ṣafi d tafsut. Iqwa leḥcic, ṣafi c'est une banquette. Ccɣel pique-nique. Ccɣel pique-nique. Le plus grand pique-nique du monde. C'est le plus grand pique-nique, c'est vrai. Le plus grand pique-nique. Mbeɛd, uɣen awal, ini-as sɣimet-ten akk tirebbaɛ n 50 50, neɣ 100 100, c'est des groupes, ini-as sɣimet-ten ɣef leḥcic-nni, qqimen imir-nni ɣef leḥcic. Dagi acu nezmer ad d-nini daɣen? Acu nezmer ad d-nejbed seg-i, c'est l'enseignement-agi, Lmasiḥ iḥemmel l'ordre. C'est un Dieu d'ordre. Il a ordonné à ses disciples de faire l'ordre. Et yefka-yasen-d l'idée, c'est une organisation. Ulac le désordre. Ulac aḥwaṣ. Axaṭer ẓriɣ ad d-yili uɣrum, ẓriɣ xeddmen les chaînes dagi. S ayefki. La sawren. Yettraǧu yiwen. Yettraǧu yiwen nnuba-is. Bac akka t-id-iṣaḥ umur-is. Tin yid-sen ad yeḍru umennuɣ. Aucun problème. Dagi tura, bac ad nẓer belli Lmasiḥ-nneɣ, Yasuɛ-nneɣ, d win yesɛan nniḍam, yesɛan l'ordre. Yekmaṣ ara, yeɛni, la multiplication, ḥami ten-yesɣam akk à l'aise. Umbeɛd acu i yexdem Lmasiḥ? Yeṭṭef aɣrum-nni, iḥmed Sidi Ṛebbi. Il a rendu grâce, il a prié. C'est le bon berger. Akken i d-yenna di le psaume 23. Tecfam di le psaume 23. Mon berger, il me mène dans les lieux de pâturage, donc, donc c'est l'application du psaume 23 et appliqué sur le Messie. Amen. Dak iḥmed Sidi Ṛebbi, d ayen iferḥen, dɣa ini-asen, yefka-asen tikerbasin, ini-as tikerbasin, ini-as allez, distribuer. Dɣa lɣaci-nni uɣalen wehmen, ad sserbayen, simi ttekfiḍent, ttfeggiḍent. D win tazekkunt, la multiplication. Ad tfeggiḍ tkerbasin, ad tfeggiḍ leḥwat-nni. Axaṭer imir-nni ttɛicin aṭas s la pêche. Ouais. D'ailleurs, Pierre, c'est un pêcheur, c'est un Mačči ḥaca Pierre, meḥsub c'est des pêcheurs i merra. Eh, c'est des pêcheurs i merra, c'est-à-dire, c'était une nourriture, yeɛni, tetten mliḥ imir-nni. Et mbeɛd, yenna-k, tout le monde ččan, ṛwan. Yeqqar dagi, yenna-d la parole. Ččan, ḥami ččan, ṛwan. Ils étaient rassasiés. Anɛam? Ččan, ṛwan, yugar-d. Eh, yugar-d, voilà, yugar-d. Eh, voilà. Mbeɛd, mi ččan, ṛwan, acu xedmen daɣen? Tout le monde mangea autant de pain et ils étaient rassasiés, c'est-à-dire ṛwan. Mbeɛd, yenna-k, yeggran-d, il y avait des restes. Yeggran-d lmakla-nni. Argaz-inna, uqbel ad jemɛet-tt-id. Donc, daɣen, toujours, Lmasiḥ iḥemmel ara, c'est-à-dire, un Dieu d'ordre, Lmasiḥ, deg i k-yeqqar daɣen, yefka-d nneɛma, ṛwan, ččan, safi, ad ruḥen, ayen akken yeɣlin akken si tkerbasin-nni, ad t-ǧǧen, ad t-ɛefsen, ad t-rekḍen, ad t-abandonnin dinna di lexla, mais netta, yenna-yas ala, safi, Lmasiḥ iḥemmel ara le gaspillage. Nekkni, on gaspille du pain. Ad tafeḍ le pain dans les poubelles. Ouais. Ad tafeḍ les galettes di les poubelles. Imdanen tettun amek yeɛni d-yusa nneɛma-nni, le blé-nni. Amek afellaḥ ad t-izreɛ, ad t-id-isekker, Sidi Ṛebbi ad t-yessew, ar ka ssuturen aman. Ad zerɛen akk ifellaḥen tura. Zerɛen akk. Mais d anwa ad tt-id-yesswen? Sidi Ṛebbi ad tt-id-yesswen, ad tt-id-tekker iman, ad tt-id-megren, irkulli, ad truḥ ad tẓeẓẓ tukli, bac ad taweḍ akk s ixxamen, ad ten-d-ikli, d nneɛma n Sidi Ṛebbi. Lukan mačči d Sidi Ṛebbi, ur taweḍ ara nneɛma. Mais dagi la leçon daɣen, Lmasiḥ, il faut pas gaspiller la nourriture. Nekkni, on jette de la nourriture. Dans les restaurants, dans les, aṭas n leḥwayeǧ. Partout, partout. Partout, le gaspillage, kan zik, zik, quand même, xeddmen azal i lmakla. Neɣ akka, akka, ma teccuḍ. Akka, akka. Mais tura, ḍegger kan, yeɛni. Cfiɣ même ayen at isem-is zik-nni, ma naf amerṣu n weɣrum di lqaɛa neɣ kra, ad t-id-neddem, ad t-nessuden, ad t-nexdem akkagi. Eh, d ṣṣeḥ, dagi, ha tecfiḍ-d, tecfiḍ-d. Je pense, d la karwa i nxeddem, icebbeḥ Rebbi. Eh, même aɣrum-nni, weɣrum. Ma k-d-tbakit yetti. Dɣa ddmeɣ yemma-k neɣ jida-k neɣ akka, ad k-t-id, mačči akkenni, mačči d win d udem-is. Eh, d udem n Lmasiḥ, ya. Voilà, c'est-à-dire la face du Seigneur. Amen. Donc, uɣalen jemɛen-d à la fin, 12, i d-yenna dagi wawal Sidi Ṛebbi, 12. Eh, tḥemmel-it. Mbeɛd amek ikemmel wawal Sidi Ṛebbi, uɣalen ferḥen akk wiyaḍ-nni, acu s-nnan? Mi ferḥen, ččan, ṛwan, nnan-as, ihi waki d argaz-agi. Waki, ad ttmeslayen wway-gar-asen, xeddmen la campagne électorale. Ilaq ad yuɣal d agellid. Eh, la campagne électorale, ilaq akka, kečč neḥder, ilaq wakan d agellid. Wagi kan. Xaṭer ma d igelliden, ulac les présidents, ilaq akka. Eh, ma d igelliden, eh. Eh, ma yella yiwen d aqerru ɣef yegdud, d agellid. Ouais. Donc, teqqarem, waki i ɣ-ilaqen. Ouais. Ad ɣ-d-ifken baṭel, efk-i baṭel, ḥawet baṭel. Waki kan. Baṭel. Nruḥ ɣur-s. Eh, donc, daɣen, dagi, ils étaient excités, la foule-nni aṭas, kulli. Eh, mais Lmasiḥ, akka d-nenna Karim, il sait tout, yeẓra. Yefhem tamsalt, yenna-yasen i yinelmaden-is aya. Yenna-yas tura, il faut les renvoyer. Yenna-yas, yeɛni kenwi kkret, ruḥet. Ad teṭṭfem taflukt, ad tuɣalem ar Betsayda. Betsayda. Nekk ad ken-id-leḥqeɣ. Yenna-yas ad ken-id-leḥqeɣ. Yeqqim kan ar ṭṭerf-nni n lac-nni Tibériade. Yeqqim kan dinna. Mais netta il était obligé, la barque. Mais ad tafeḍ quand même, llan wigad iruḥen, ils l'ont remercié, ad kkren tanemmirt imi nečča nerwa, mais wayeḍ uɣalen ikul iruḥen, voilà. Lmasiḥ yuɣal akka d-tennam, yuli weḥd-s ar s adrar-nni, ad iẓẓal. Yettẓalla, yettẓalla. Et d'après les recherches daɣen, imir-nni i s-kksen aqerru i Yeḥya Aɣeṭṭas. Ouais, les évangiles nniḍen, akkagi. Les évangiles, akka. Ad nexdem Matthieu, Marc, ikuli. Donc netta, Yeḥya Aɣeṭṭas yettili-yas. Yettili-yas, oui, bien sûr. Donc, yuɣal ar dinna, yettẓalla, voilà, toujours la prière, et Sidi Ṛebbi, yessuter Sidi Ṛebbi, kulli. Voilà. Donc, daɣen, la leçon d-nerbeḥ tagi, donc, aqrur-nni immut ciṭṭaḥ. Ciṭṭaḥ i yemmut, yuɣal-d waṭas. Donc, nekkni ma nemmut ciṭṭaḥ, yeɛni s teflest, Sidi Ṛebbi ad t-multiplier. Amin. Ad d-tuɣal d lbaraka. Donc, aqrur-nni s nniyat, immut le peu. Am tin akken, lǧameɛ iqedsen. Truḥ tessers aṣurdi-nni. Voilà. Voilà. Ini akka, tessers aṣurdi-nni ciṭṭaḥ. Ini-as taki tefka-d akk ayen, xir akk ayen tefkam kenwi. Ciṭ-nni d-tefka, ḥaca ciṭṭaḥ-nni tesɛa, bac ad d-taɣ ciṭ imensi neɣ acu ad tečč, ini-as tefka-t-id. Yeɛni s liman, ini-as ayen i d-tefka, yugar ayen akk i d-tefkam. Yugar akk ayen d-tefkam, ih, xaṭer nettat tefka-d ayen teḥwaǧ, kunwi tefkam-d ayen izaden fell-awen. Ayen izaden fell-awen. Voilà, voilà, c'est ça. Donc, hata, yeɛni, Amin, amin. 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 Ɛeṭṭleɣ waqila. Non, maɛlic, maɛlic. Mais normal, ass-agi d gar-aneɣ kan. Hada zǧiga terwel. Ouais. Bon, akka yili tin i d-uzren di YouTube, ad truḥ ad twalin waya. Akka, akka. Ad neɛreḍ. Donc, nekkini, je vais résumer un peu yakk lecɣal-agi d-tennam akka. D'accord? Tennam-d kullec. Yerna akka xedmeɣ-tt déjà ssmana iɛeddan, donc. Mais aṭas i d-nerna en direct tayeḍnin akk. Donc, voilà, Rebbi il est dans le contrôle, ok? Amin. Amin. Donc, d acu ara d-iniɣ nekkini f le passage-agi, yeɛni, Yuḥenna 6, taseddart tamezwarut arma d tis 15. Lḥaǧa tamezwarut ara nwali deg-s, ad nwali d akken-nni ibeggen-d tazmert-is, Yasuɛ Lmasiḥ, en même temps, ibeggen-d la générosité, asaxi-ines, la générosité, yettak-d mebɣir ɣir cceḥḥa, ok? En même temps, diɣenna tban-d lemɣiḍat-ines ɣer yemdanen. Tigi i d-yessken, yeɛni, meḥsub, deg wannect-agi merra. Point, voilà, iwala imdanen lluẓen, ɣaḍen-t, ilaq ad ččen. En même temps, yefka-yasen ččan, ččan mebɣir cceḥḥa, donc ugaren-d 12 les paniers d'ailleurs. En même temps, yessken-d tazmert-is belli yezmer ad pourvoir, ɣas ulac, netta yezmer ad aɣ-d-yefk. Ɣas c'est impossible, netta yezmer ad ibeddel taswiɛt. Voilà. Oui. Donc, tigi, yeɛni, les leçons, nezmer ad tid-nejbed daxel. Nesɛa akkagi les points, par exemple, ad d-nini, Jean 1 arma d 4, yesskanay-d lemɣiḍat-ines, d'accord? Arma d 4, tettban-d akka la compassion-ines neɣ lemɣiḍat-ines. Armi yessaweḍ, yeẓra belli akken ḥwaǧen, yenna-t isem-is, lmakla di ṛṛuḥ, i ḥwaǧen lmakla di tfekka. Ok? Di tfekka. Donc, voilà. akken yeččur d lemɣiḍat, mbeɛd mi ten-yesseḥla et tout, mais que toujours, bac akken ad ten-iceggeɛ, ad uɣalen s axxam-nsen, tura teḥlam, teɣram, tgerrzem, twennɛem, tura nnejmaɛet. Non, ini-as, amar ahat ad ten-xaṣṣen les forces deg ubrid. Oui. Ahat, akka. Donc, ini-as, ilaq ad sen-tefkem aɣrum. Tagi d tamezwarut, arma d 4, tban-d lemɣiḍat-ines, leḥmala-ines i yimdanen, quoi. Tban-d daɣen la générosité. Ok? Nezmer di 5 arma d 7, nezmer ad nwali ajerreb i ijerreb Philippe. Donc, ijerreb Philippe, donc ijerreb la foi-ines, en fait. Lmasiḥ yesɛa liman, yesɛa taflest, yesɛa la foi. Yenna-yas i Philippe, quand même, yenna-yas, efk-asen, muqlet d acu, amek ara txedmem. Elle est responsabilisée. Quelque part, ijerreb-it, ijerreb Philippe, yefka-yas une tâche, une tâche impossible. Akka am nekkni tura, yefka-yaɣ-d une tâche impossible. Oui. Akka, ruḥ ad trebḥem la Kabylie. C'est ça. Akka, mbiɣir netta, ur nezmir ad nerbeḥ yiwen. C'est une tâche humaine, d nekkni ara ibeccren. Yefka-yaɣ ayen at isem-is tazmert, akken ad nesɛu la foi. Lukan nesɛi la foi, yenna-k ma tesɛam la foi, annect-a xerdel, tzemrem ad txedmem kullec. Tzemrem ad txedmem lecɣal akter n wigi xedmeɣ. Au fait, il s'est limité en tant qu'être humain di lqaɛa. Exact. Mačči aṭas i s-yeqqaren, xaṭer winna d Ṛebbi. Nesɛa-tt tagi toujours derrière uqerray-nneɣ d Ṛebbi. Mi netta iṣubb-d ar lqaɛa, ṣṣifa n umdan, yenna-yak il s'est dépouillé. Yekkes akk ayen tazmert-nni n Ṛebbi, yeqdec kan ɛla ḥsab am akken d amdan di lqaɛa. Donc ayen yexdem i merra, nezmer ad t-nexdem. Le seul problème, soit d lqella n tmusni, soit d lqella n la foi, soit on n'est pas motivé, mais normalement, kra yexdem, nezmer ad t-nexdem. Mmi-s n bunadem, d'ailleurs, mmi-s n bunadem i yeqqar toujours i yiman-is. Yeqqar i yiman-is mmi-s n bunadem bac ad neɛqel belli di lqaɛa, il a agi comme être humain, mačči comme Dieu. Être humain. Mais nekkni neskad-it toujours comme Dieu. Axaṭer netta d Ṛebbi. Non. Yenna-yak tzemrem. Puisque yenna-d tzemrem, anwa i d-yennan tzemrem? D Ṛebbi-nni beddat dɣa i d-yennan tzemrem. Puisque yenna-d Ṛebbi tzemrem, c'est que tzemrem. Amen. Akka. Donc, dagi, nezmer ad d-nini, yessken-d la limite de l'être humain di Philippe. Meḥdud, ur yezmir ara, akka. Donc, yenna-yas impossible, nečč annect-agi lɣaci. Akka. Donc, face à la situation-nni, yettxemmim de passer avec, yettxemmim am yemdanen, il s'est focalisé ɣef acḥal iṣurdiyen i yellan, est-ce que nezmer ad d-naɣ aɣrum-agi? Yerna ɣas ad d-naɣ s 200 deniers, c'est impossible ad ččen akk tilqimt, tilqimt. Voilà. Donc, dagi, ahan, tban-d la limite de l'être humain. Comment ça, nerra akk leḥsab, or que, isem-is Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, ẓran-t belli déjà, isem-is, Pierre ibeccer-d, yenna-as keččini d mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen. C'est un témoignage sɣur-s. Meɛna, ad d-yaweḍ teswiɛin, toujours tellement akka d-nniḍ meḥdudit, yewweḍ-d lweqt, ad s-iqqar, ansa ad d-nekkes aɣrum, déjà, ma da ad nruḥ ɣer temdint, ma xas tqerreb-d temdint, ad nruḥ di 12 yid-neɣ, acḥal n weɣrum ad d-nbibb bac ad nqadd akk annect-agi? Impossible. Ur d-ttbibbiɣ, 12 n medden ur zmiren ara ad d-bibben iqis n weɣrum ad ččen. C'est sûr. C'est sûr. Alors, le verset 8 armi d 9, ad nwali la disponibilité d'un jeune garçon. Oui. Ad 8 armi d 9, yella yiwen uqcic, yewwi-d xemsa teḥbulin n weɣrum n temẓin akked sin iḥutiwen. Tamezwarut, aqcic-agi, c'est l'image n wanda ɣ-d-iqqar, ma ur tuɣalem ara am yeqrur, am arrac, ur tkeččmem ara tigeldit n Sidi Ṛebbi. Oui. Amin. Aqcic-agi, amek yeɛni i ixemmem, yewwi-d xemsa teḥbulin n weɣrum? Ur t-itett ara uqcic xemsa teḥbulin n weɣrum, bezzaf fell-as. Normalement, ad yawi yiwet teḥbult, sin iḥutiwen-nni, c'est pour lui. Yewwi-tt-id bac akken ad ččen merra, yeẓra belli ur yezmir ad t-yečč yis. Mais il était disponible, yefka-t, yefka ciṭuḥ-nni i yesɛa, yefka-t i Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yesfukti-t-id. Amen. Tagi, c'est une leçon, ilaq ad tt-nefhem. Nekkni beddat, ilaq ad tt-nesseqdac. Ok? Xaṭer Ṛebbi yenna-ak awi-d, mačči parce que ixuṣṣ Ṛebbi. Ṛebbi ur ixuṣṣ ara, kullec d ayla-s. Kullec d ayla-s. D ayla-s. Mais yettdemandi-yaɣ-d awi-d bac akken ad tt-id-yessefti. D'ailleurs, zerriɛa, par exemple, ma tesɛiḍ zerriɛa, ur nesɛi ara aɣrum, ur nezmir ara ad d-nawi aɣrum. Ilaq ad t-nezreɛ akken d-yenna Umeẓyan. Ad t-nezreɛ sani, ad t-nezreɛ ar daxel n wakal, ilaq ad yemmet. Ilaq ad yernu, ad d-yawi sakin tidret. Tagi, c'est vraiment une grande leçon d tamezwarut nneɣ. Yenna-yak nekkni ma ur nemmut ara, on va perdre notre vie. Mais ma yella nemmut, ad nerbeḥ tudert-nneɣ. Lmasiḥ yenna-yak, ma ur yemmut, aɛeqqa n yirden ma ur yemmut, ur d-yettawi tayedret. Ur d-yettili lferwi après. Ad d-teḥyuḍ, ilaq ad tenɣeḍ l'ego-inek. Akka, il y a une grande leçon dagi. Il faut être vraiment à la disponibilité n Sidi Ṛebbi, ad tiliḍ twejdeḍ, tunzeḍ i Sidi Ṛebbi. Amen. Ur ara ar yiman-ik, akken i k-yenna Bulus, yenna-k skadeɣ kullec d aluḍ, pourvu qu'ad rebḥeɣ Lmasiḥ. Akka. Amen. Tella, akka. Toujours donner un exemple, la multiplication-agi. Mais bon, ad nexdem qbel, le point 4, c'est le miracle. Alors, le miracle, c'est di le verset 10 arma d 13. Ok? Donc, Lmasiḥ yeddem aɣrum-nni et tout, il a rendu grâce. Donc, yeḥmed Sidi Ṛebbi. C'est ça, ilaq ad neḥmed Sidi Ṛebbi. Il a rendu grâce, après, iferq-it. Ok? Donc, dinna, après, ččan et tout, yegra-d, mačči d yiwet. Yellan, par exemple, tagi, remarquer-tt, c'est vrai, ad d-iruḥ yiwen, ad k-yini d axeddam, ur sɛiɣ ara aṭas n winna isem-is, j'ai pas vraiment aṭas n umeṣruf, mais je n'arrive pas à joindre les deux bouts. Surtout dayen di l'Europe. D axeddam, toujours et tout, mais à la fin, il est toujours dans le rouge. Alors, généralement, d acu le conseil i sen-ttakeɣ? Le conseil i sen-ttakeɣ, je suis comme ça, il faut suivre la parole de Dieu. Alors, le conseil i sen-ttakeɣ, qqareɣ-asen, est-ce que tettakem la dîme-nwen, est-ce que tettakem ayen isem-is, les offrandes, est-ce que tettɛawanem? Alors, un être humain, am Philippe, d acu ay d-yini? Il me dit, vous êtes malade. Déjà, qqareɣ ur yi-kfut ara, teqqareḍ ilaq ad sserbeḥeɣ deg-s. Akka. Mais j'ai remarqué plusieurs personnes i yuɣen awal, yuɣal yettak la dîme d winat, yuɣal kfut-tt. Bac ad k-d-sfehmeɣ le miracle, je peux pas te l'expliquer, mais c'est comme ça. Mi ara txedmeḍ lecɣal n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, au fait, le diable yettaker, surtout arraw n Sidi Ṛebbi, yettaker-iten. Alors, ma yella txedmeḍ lecɣal ɛla ḥsab Sidi Ṛebbi, ad d-tawiḍ zzay. Tura dagi, aqcic-nni, ursawen-agi, verset 8 et 9, j'imagine, mi d-jemɛen 12 les paniers n weɣrum-nni, d netta i ma ten-fken. D ayla-s, netta i d-yewwin aɣrum, neɣ? Donc, ad yekcem s 12 les paniers, mačči s xemsa teḥbulin, yekcem s axxam s 12 les paniers. Ad yessečč taddart-is diɣ. Wala tura? Ciṭ-nni i yesɛa akkenni ad yessečč akk axxam-nsen, après, ciṭuḥ-nni tesɛiḍ, ḥmed Sidi Ṛebbi, tefkiḍ-as i Sidi Ṛebbi ad t-id-yessefti. Amen. Xaṭer ma ur t-id-yessefti ara Sidi Ṛebbi, d ak-iruḥ kan. Ak-iruḥ kan. La parole de Dieu, cfiɣ ara anda, yenna-yak ur tettet ara zerriɛa-nwen. Ne mangez pas votre semence. Akka? Oui. Voilà. Donc, c'est le miracle. Le miracle, c'est à partir du verset 10 et 13. Donc, Jésus prend les pains et les poissons, il rend grâce. Iḥmed Sidi Ṛebbi, iferq-iten, icečč-iten, yeggran-d 12 les paniers. Dagi yesskanay-d le miracle de Dieu. Dieu, Ṛebbi yezmer ad k-d-yefk ssɛaya akter n wayen akk i tettxemmimeḍ. Mais err kullec ar gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Err kullec ar gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Ad wen-d-fkeɣ un miracle, bon, ur d-qqareɣ ara ismawen, ur d-qqareɣ ara ayennat, mais teḍra-d yid-i. Xeddmeɣ axxam, ur zmireɣ ara ad bnuɣ axxam-agi. Par rapport à ce que j'ai, par rapport à winat, c'est impossible. Mais que umneɣ, j'ai la foi en Dieu, eh ben, ur fhimeɣ ara. Quand tmuqleḍ tura, sɛiɣ, alors, sɛiɣ rebɛa texxamin, asalon, ayennat, tout va bien, quoi. Meublé, kullec. Mais il y avait des moments anda ulac iṣurdiyen, muqel, ulac iṣurdiyen. Win i yi-d-yefkan iṣurdiyen ur t-ssineɣ ara. Yettruḥu-d, yettceggiɛ-iten-id i yiwen nniḍen, muqel, yettceggiɛ-iten-id i yiwen nniḍen, yettak-as-ten-id i madame, mačči d nekkini. Ur yessin ara d madame, yeɛni. C'est quelqu'un, melmi d-yewweḍ useggas, ẓriɣ belli d Sidi Ṛebbi, ẓriɣ belli d Sidi Ṛebbi, parce que à partir de où d ayen ur ḥwaǧeɣ ara, d ayen fukkeɣ lebni, ur ten-id-iceggeɛ ara. Mais le moment-nni fi ten-ḥwaǧeɣ, yettceggiɛ-iten-id. Mi d, c'est quelqu'un yesɛa iṣurdiyen, d ineslem waqila, deg wayen isem-is, di tɛacurt, ad yexdem, ayen leɛcur-nni-ines, ay ten-id-iceggeɛ. Ur yi-yessin, ur t-ssineɣ. Voilà. Akka? Il m'a envoyé, je sais pas, deux fois neɣ d acu, deux fois neɣ trois fois 10 millions. Lukan ad iẓer d amasiḥi, ak baba, akid. Nekkini ẓriɣ d Sidi Ṛebbi i t-yesqedcen. D Ṛebbi i ten-id-iceggɛen, mačči d waḥed axer. Amin. D Ṛebbi i ten-id-, lawan-nni i fi ḥwiǧeɣ bac akken ad d-aɣeɣ lḥaǧa, ciṭuḥ-nni sɛiɣ atan iban, arma kecmen-d wiyaḍ, ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ toujours cash, jamais sɛiɣ ṭṭlaba. Mais je suis quelqu'un i yettqaraɛen iman-is, surtout ṭṭlaba. Ṛebbi yugi ṭṭlaba. Yenna-yak win iseɛɛun ṭṭlaba, il est esclave n win i s-ireḍlen. Exact. Akka? Il faut suivre les principes de Dieu. Ma ur tesɛiḍ ara, ẓriɣ belli k ssawḍeɣ, muqel, ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ur sɛiɣ ara la lxedma, la aɣrum d acu ad ččeɣ, la walu. Ad ḥemdeɣ, d ayen ad ffɣeɣ. Ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ass-agi tebɣiḍ ad ẓumeɣ. Eh ben, je prends la journée pour le jeûne. Ulac iṣurdiyen d acu ad ččeɣ, eh ben, je jeûne. C'est l'occasion. Mais jamais ad reḍleɣ. Mais il faut vraiment utiliser les principes de Dieu, remercier Dieu et s'attendre à Dieu. Ilaq ad terǧuḍ Sidi Ṛebbi. Axaṭer melmi ur tettraǧuḍ ara, yenna-yak, il faut que celui qui croit, croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Amen. D netta i yettxelliṣen agad yettnadin fell-as. Xaṭer ma yella tu crois juste en Dieu, akka i k-yenna Jacques, yenna-k même le diable, il croit en Dieu, il tremble. Yettergigi. Mais en même temps, il est perdu. Yenna-k ilaq ad tamneḍ belli yella Ṛebbi, mais mačči kan ad tamneḍ yella Ṛebbi, mais ad tamneḍ belli Ṛebbi yelha-d d lecɣal-ik, Ṛebbi ad k-d-yefk, Ṛebbi ad k-id-ibarek, Ṛebbi ad k-d-yefk les ordres. Il faut faire tout ce que Dieu, akka, il faut, c'est une relation, d assaɣ gar-awen, ad tesɛuḍ déjà lehna-nni deg wul, ur tesɛiḍ d acu ay ixaṣṣen. Sɛiɣ Ṛebbi, mazal yella kra. Nes ma yella Ṛebbi yid-i, anwa ara agadeɣ? Ara agadeɣ, s tezmert-is yesburr-iyi, ur ttagadeɣ wayra. Ur ttagadeɣ lehlak, ur ttagadeɣ rexṣaṣ, ur ttagadeɣ amdan, ur ttagadeɣ rien. Rien. Sidi Ṛebbi, ma xaṭer auparavant, amek i t-nessen à part, mais tura, ma twaliḍ Sidi Ṛebbi, akken yella umdan, kul yiwen acu les projets-ines. Sɛiɣ apṛuji, ur ttmuquleɣ la Qasi, ur ttmuquleɣ la Qwidar, akken i qqaren, acu ad d-ilhun d wayeḍ-nni. Ilha kan d upṛuji-ines. Mais Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, acu d apṛuji-ines netta? Ur yesɛi ara les projets nniḍen, ad s-tiniḍ ay ixeddem, ila acu ay ixeddem, ur k-id-yettwali ara, neɣ ur k-id-yeɛni ara, neɣ ur k-id, d apṛuji-ines. Amin. Alors, di verset 14 alma d 15, nwali une leçon d'abondance, hein, ssɛaya d asaxi, et en même temps, la gratitude, la foule même testeɛref d wagi i d ṣṣeḥ. D wagi. Donc, d'ailleurs, bɣan ad t-rren d agellid. Amin. Oui. Yeɛni, akka axir, d agellid fell-aɣ merra, mačči d agellid n At Isṛayil kan. Amin. Amin. Amen. Amen. Donc, en conclusion, nwali belli que la multiplication n les pains-agi, asefti n weɣrum yakk d iḥutiwen, yesskanay-aɣ-d tazmert, yesskanay-aɣ-d la foi, taflest, yesskanay-aɣ-d la générosité, tikci mebɣir cceḥḥa, yesskanay-aɣ-d lemɣiḍat n Yasuɛ Lmasiḥ, yesskanay-aɣ-d diɣ les limites n winat isem-is les disciples de Christ, i nettki nekni. Donc, ilaq ad neḥfeḍ au travers, justement, la parole-agi, amek ara nelḥu d Sidi Ṛebbi, bac akkenni ad d-nawi kullec, xaṭer les besoins-nneɣ iwala-ten Lmasiḥ. Lmasiḥ imuqel-iten akka, yenna-yas: "Wigi xuṣṣen aɣrum, ilaq ad sen-nefk ad ččen." Il voit tous nos besoins. Donc, il est prêt, il est à la disposition bac ad ɣ-d-yefk lmeḥwiǧat-nneɣ. Ok, d acu tura nekkni ilaq ad nissin amek ad t-id-neṭṭef, u ad nissin amek ad t-neḥmed, ad t-ncekkeṛ s wannuz, ad d-neṭṭef ar ɣur-s s wannuz. Netta, mačči d tiḥerci ḥerceɣ. Non, non. Nekk ad xedmeɣ ayen i yi-d-yenna, mais ça ne veut rien dire. Ɣas xedmeɣ, aṭas i ixeddmen pour rien. Mais nekkini ẓriɣ kra ara xedmeɣ akk ad iṛeyusi, xaṭer yenna-k ad barkeɣ lxedma ifassen-nwen. Xaṭer aql-aɣ ddaw leɛnaya-s, yenna-d ad ken-barkeɣ. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Ay sɛiɣ d ameslay, ma yella kra tebɣam ad t-id-ternum, rnut-t-id. Ṛebbi ad k-ibarek. Ad rnuɣ kan le verset-agi, aqcic akka mecṭuḥ i d-yefkan, yeɛni, ayen akken yesɛa, yefka-t s lferḥ, mačči akken d-tegli. Ah oui, ah oui, il faut yili s lferḥ. S lferḥ, donc, yenna-d awal n Sidi Ṛebbi, di tebrat tis snat n At Kurintus, ixef 9, taseddart 7. Nek mkul yiwen ilaq ad iseddaq akken yenwa deg wul-is, mačči s uḥettem neɣ s nndama, axaṭer Sidi Ṛebbi iḥemmel win yettseddiqen s lferḥ. S trumit, que chacun donne ce qu'il aura décidé en son cœur, sans regret ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Amen. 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 Akken yella daɣen, neɣ akka yella, ccɣel d asteqsi, ccɣel d amek, ccɣel d amek d asteqsi. Axaṭer aseggas-agi, ad twaliḍ tura amek xeddmen la multiplication s les OGM. Umbeɛd, yuɣal ar taggara, aṭas n lehlakat, les OGM akka ixeddmen la multiplication. Mais ssegrayen-d aṭas n lehlakat. Donc, amdan ixeddem, yeɛni, leḥwayeǧ s la volonté, bla ccwar n Sidi Ṛebbi, ẓriɣ ara, qui est des scientifiques. Ma tuɣal ar tidet, ils sont, zemreɣ ad k-iniɣ, lukan tewwiḍ lqaɛa à un point, ur tesɛi ara d acu ad tessexdem les OGM, ur tesɛiḍ ad tt-yaɣen. Mais actuellement, lukan ad txedmeḍ leḥsab, ad tafeḍ ad txedmeḍ ayla tafellaḥt bio, normal, am zik, ad tečč lqaɛa suffisamment, yerna ad d-yagar. Donc, finalement, acimi txeddmen akkenni? Xeddmen la multiplication-nni bac c'est pour emmagasiner iṣurdiyen. Tusma, au lieu d'avoir 100 iqenṭaren. Akka, ad yekfu lmakla i lɣaci, i kullec. D'ailleurs, hana twaliḍ, llan imukan ay lluẓen. Pourquoi? Parce que iqenṭaren-agi ffren-ten deg ikufan. Iṣurdiyen ur ten-ttakeɣ ara. Walin imdanen, nutni ad xedmen nneɛma. L'intérêt, oui. Ur ara même pas di ssuma. Akka, et les OGM-agi, agad yeṭṭfen tafellaḥt, agad yuqmen, xeddmen-d les OGM-agi. Pourquoi? Bac akkenni ad d-rebḥen aṭas iṣurdiyen, ad ččaren les banques. Exact. C'est pas un besoin naturel. Lukan c'est un besoin, la terre. Mu xedmen ara la multiplication-agi, ur yekfi ara weɣrum, tilaq balak ur tesɛiḍ ara yeḍrun, ur yettili ara le problème. Ok? Mais parce que xedmen-t juste bac akkenni ad ččaren ikufan, c'est normal. La, isem-is, ɛebden aṣurdi, wten à tous les moyens, swayes ilaq ad. C'est pas normal. Ok. D'ailleurs, anda tẓer, c'est pas normal, lqaɛa tesɛa suffisamment d acu ad ččen, mais llan lɣaci yettmettaten di ccer. C'est pas normal. Oui. Ça fait un bon moment, ad nini, les années 1900, isem-is, acu yebɣa akken ad t-id-iniɣ. Les années 1900, sɛan akka gayna, isem-is, normal. Lexṣaṣ. Normal. Mais ad nini, en 1900, il y avait pas de crise. Lɛebd yečča à sa faim et tout, tout va bien. Akka? Tura, les années 2000, après 100 ans, avec la puissance, la technologie, avec les avancements, avec la production, amdan yettproduit d akter n zik. Mi tella la crise. Anda tella la crise? Yenna-yak la crise attan di la surproduction. Normalement, la crise, ma txuṣṣ lḥaǧa, mačči mi ara tzad. Oui, oui. Mais la folie de l'être humain, il est dans une crise, mi tzad lḥaǧa. Les stockages, oui. Ah, tu vois. C'est la folie de l'être humain. Ce n'est pas normal. D'ailleurs, isem-is, c'est des banques n zzerriɛa, ad srusun, ad jemmɛen daxel, akk et tout, peu importe, xas ad immet wemdan, mais nitni, wagi d ayla-nsen, ad t-gardin pour ça, pour Voilà, il cède pas, voilà. Imi ara tafeḍ tlata, rebɛa les richards n Fransa sɛan autant de PIB n Fransa, ok? Zemren ad aɣen Fransa 10 iberdan. Mais Fransa attan di la crise avec 180 milliards de dettes. D'ailleurs, ana akka Karim, à petite échelle, ɣur-neɣ dagi tura, tɛeddi des périodes aniga, ma d-nniḍ akka teqqareḍ la crise, akken la semoule nefqad alors qu'il a été stocké. Voilà. Bac ad xedmen la spéculation, ad ssalin les enchères. Dɣa ad ten-yeffeɣ leɛqel, ad ssalin di ssuma, netta llan les stocks. Wayagi, ayagi merra yekka-d seg uqerra i yellan actuellement di ddunit. Au fait, nos dirigeants, ad ten-id-yerr Rebbi s abrid. D aya din. Amin. Mais je parle pas des dirigeants algériens, marocains. Di le monde entier. Je parle des dirigeants mondiaux. Mondial, mondial, oui. Voilà. Donc, il y a une élite. D'ailleurs, ils sont en train de tuer des gens, de faire des virus et tout. Ils veulent réduire la population mondiale à 500 millions de personnes. Ad nɣen 7 milliards u 500 milyun n lɣaci. Sous prétexte lqaɛa ur tezmir ara. Mais d acu keččini bac akken ad tdécidiḍ wagi ad yemmet, wagi ad d-yeqqim? Lqaɛa, déjà, ma scientifiquement, jamais, amek akken tt-ixleq Sidi Ṛebbi, jamais terna même pas 1 gramme, neɣ yenqes-as 1 gramme. S kra n wayen ukelli i d-illan. Ad t-nettwali, ad nettwali ttejra ad d-teffeɣ si uɛeqqa, annect-a d aṭuṭaḥ, ad taweḍ si des tonnes. Asɣar-is, yiwen n usɣar ur tezmireḍ ad t-trefdeḍ seg-s, nettat ad taweḍ annect n leɛǧeb. Tekka-d seg wakal. Aman-agi ara nettwali di lebḥur akk, seddaw tmurt, toujours d wigad-nni d la circulation, d wigad ara yeddawaren, ad alin s igenni, ad d-iwet d ageffur, ad ten-nsew, ad ruḥen ddaw tmurt. Kulci iqeɛɛed-it Sidi Ṛebbi, yehwa-yasen kan ttruẓun iqerray-nsen. Voilà, safi, isem-is la chaîne-agi, toujours tigzift, ur tettenqas, ur tettzad. La chaîne-agi toujours tella. D amdan kan ara yettxeddmen, ay yettdéformi déjà, même ikcem di la nature, même ama d les plantes, les animaux, yakk et tout, aṭas i yeddisparaît, aṭas i yessexṣar, aṭas i Ouais. Je pense mačči d amdan s timmad-is, d win yellan deffir umdan. Il s'autodétruit, voilà, évidemment, nekkni neẓra d anwa. Amdan ur yeččur ara d Ṛebbi, yeččur-it win nniḍen. Oui. D winna i yettnadin ad yekkes amdan, u ad yeṭṭakki Ṛebbi. Deg wasmi d baba-s n ddunit. D amcum. Ok? Le père du mensonge. Ah, bien sûr. Voilà. Wagi ur yelha ara, wagi neɣ mulac atan lqaɛa ur tezmir ara, wagi neɣ mulac atan akka, wagi neɣ, lukan i nesɛuẓẓeg iman-nneɣ, ad s-nini Ṛebbi d aɣ-d-yefkan, yeẓra kullec, ilaq ur yettaf ara wumi yehder, ad yennejmaɛ. Ouais. C'est vrai. Amin. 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 Akken Ḥmed, akken nefka Baba Ṛebbi ɛziz, akken tanemmirt, ṣaḥḥit ɣef lewqat-agi ifazen. Ṣaḥḥit a Baba Ṛebbi ɣef wayagi d-nelmed, ɣef wayagi d-neɣra, a Baba Ṛebbi ɛziz, vraiment ɣef ṛṛeḥma-inek a Baba Ṛebbi ɛziz. Belli a Baba Ṛebbi nwala-d belli a Baba Ṛebbi keččini d anezmar ay telliḍ a Baba Ṛebbi ɛziz. Teẓriḍ talqayt n wulawen-nneɣ, teẓriḍ lmeḥwiǧat-nneɣ a Baba Ṛebbi ɛziz. Baba Ṛebbi, tesɛiḍ a Baba Ṛebbi ɛziz leḥnana ɣer wemdan a Baba Ṛebbi ɛziz. Ur teǧǧiḍ ara a Baba Ṛebbi ɛziz ad illaẓ. Peu importe la manière amek i yella wemdan-nni, xas ur k-issin ara a Baba Ṛebbi, akken yella deg wawal-ik, tenniḍ ageffur ma ad t-id-fkeɣ, neɣ iṭij ma ad t-id-fkeɣ, ttakeɣ-t-id ɣef ḥeqqi, ɣef mcum a Baba Ṛebbi ɛziz. Ur teǧǧiḍ yiwen a Baba Ṛebbi yelluẓ a Baba Ṛebbi ɛziz. Akken Ḥmed, akken ncekker Baba Ṛebbi imi lxirat-ik ur fennun ara a Baba Ṛebbi ɛziz. Akken Ḥmed, akken ncekker Baba Ṛebbi imi vraiment surtout nekkni i yellan d agdud-ik, i yellan d arraw-ik a Baba Ṛebbi ɛziz. D ṛṛeḥma-k ifazen, d ṛṛeḥma-k meqqren a Baba Ṛebbi, i swayes nettidir a Baba Ṛebbi ɛziz. Ɣur-k i nettɛenni, ar ɣur-k kan i nettraǧu a Baba Ṛebbi ɛziz. D leɛnaya meqqren a Baba Ṛebbi, imi nekkni nettkel fell-ak, keččini i yellan d anezmar, keččini i iketben kullec a Baba Ṛebbi. Tenniḍ ayen akk yellan deg igenwan i yellan di lqaɛa ad awen-t-id-fkeɣ a Baba Ṛebbi ɛziz. A Baba Ṛebbi, ur telliḍ ara d amdan ad tbeddleḍ la parole-inek a Baba Ṛebbi. Meɛna kullec yella ɣer wemdan s timmad-is. Ma yella liman deg-s a Baba Ṛebbi ɛziz, nni tenniḍ ma tesɛam liman annect-a aqqa uxerdel, ad tinim i udrar ad iddiplasi, ad iddiplasi, ad awen-yaɣ awal a Baba Ṛebbi ɛziz. A Baba Ṛebbi, d liman-agi i nebɣa ula d nekkni ad yili deg-neɣ, akken ad namen belli a Baba Ṛebbi ayen akk neḥwaǧ s timmad-nneɣ, neɣ ayen teḥwaǧ tfekka-nneɣ a Baba Ṛebbi, ar ɣur-k i yella, yerna tmuddeḍ-t-id a Baba Ṛebbi ɛziz. Akken Ḥmed, akken ncekker a Baba Ṛebbi ɣef teswiɛin merra a Baba Ṛebbi, ɣef iqrar i d aɣ-terriḍ a Baba Ṛebbi, imi a Baba Ṛebbi tefkiḍ-aɣ ad nwerret a Baba Ṛebbi ɛziz, amkan a Baba Ṛebbi di tgelda-inek ay agellid aḥnin a Baba Ṛebbi, d ayen ifazen merra. Nḥemd-ik, ncekker-ik a Yasuɛ Lmasiḥ. Daɣen akken a Baba Ṛebbi, akken i tameddit-agi a Baba Ṛebbi, nerra-tt-in gar ifassen-ik a Baba Ṛebbi. Asteɛfu-nneɣ a Baba Ṛebbi deg rebbi-k. A Baba Ṛebbi, kečč i aɣ-d-ifken naddam ifazen a Baba Ṛebbi. Kečč i aɣ-ifken a Baba Ṛebbi iḍes a Baba Ṛebbi, deg-neɣ naf ṛṛaḥa a Baba Ṛebbi, ama di tfekka-nneɣ, ama di terwiḥt-nneɣ a Baba Ṛebbi. Ad naf a Baba Ṛebbi asteɛfu di lmeḥḍar-inek a Baba Ṛebbi, tirga-nneɣ ad yili sɣur-k, d tigad a Baba Ṛebbi s wass a ɣ-tesseɣreḍ daɣen, s wass a ɣ-d-tweḥḥiḍ, s wass a ayin a Baba Ṛebbi, selon ta volonté a Baba Ṛebbi ɛziz. Dans le nom du Seigneur Jésus-Christ, ay agellid aḥnin, nessuter-ak-in. Amin a Baba Ṛebbi ɛziz. Amin. Amin, Seigneur. Acu nezmer ad d-nini ɣer taggara n tedwilt-agi? Ad d-nini ar ass-a d wussan. Ar ass-a d wussan, di lqern-agi deg nella, seg wasmi i d-tebda ddunit, d Sidi Ṛebbi i yesseččayen akk imdanen. Nneɛma akk i d-yettruḥun di ddunit, ayen akk ččan yimdanen, d Sidi Ṛebbi i t-id-yefkan. D Sidi Ṛebbi i d-issalayen aman si lebḥur, d Sidi Ṛebbi i ten-ittawin deg igenni deg usigna, d netta i d-isseɣlin deg umkan aniga ad tefdu nniɛma, ad tefdu ttejra, ttejra ad tefk lfakya. Ihi, ad s-nini jmiɛ, tanemmirt a Sidi Ṛebbi. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Amin. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi. Ɛawed, il faut répéter. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Tanemmirt a Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef lmakla i ɣ-tettmudduḍ yal ass. Ɣef uɣrum-nneɣ i neḥwaǧ yal ass. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi. Amin. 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 Ad k-ibarek Ṛebbi. Aya, ad k-ibarek Ṛebbi merra. Ṛebbi ad ken-ibarek, a xuya. Ṛebbi ad ken-ibarek. Bonne nuit, bonne fin de soirée. Ṣbaḥ lxir. Ǧiǧi, truḥ. Amin. Dayen, ad tafeḍ illa txeddem. Allez, au plaisir. Ɣur-k azekka, l'école biblique.